Halo, siemanko. O, dobra. Kto tam chętny do pogrania, to zapraszam. No, kruczek jest. Czekaj. I misiek. To inaczej wiecie, trzeba to zrobić. O, dziękuję, dziękuję. Miliczu? Dobrze to mówię? Dzięki. Dzięki za łapka i suba. Okej. Ojej. Błąd, nie można dołączyć do lobby. Czekaj. Zaraz to inaczej zrobię. Najpierw może... Dobra. Siema, Dony. Siemka, siemka. Grocie wkłada? Nie, nie mam koda. Siema. Siema. Ty wiesz co? Ja nie będę wam przeszkadzał, bo ja tylko będę sobie film teraz oglądał, więc... Tylko będę wam zaśmiecał, że tak powiem, imprezę. Pogramy sobie, nie wiem, kiedy indziej. No, Na to na razie. razie. Trzymajcie się. No, trzymaj się. Na razie. Czekajcie, sypada muszę przy... Wy już tam gracie na net, czy dopiero dołączacie? Dopiero dołączają do mnie. Znaczy wszyscy dołączają. No tutaj już też odpalam. Chwilę zagram. Spoko. Dobra, niech to poleciało. Kurde, jeszcze jedna osoba jakby padła. Misiek, jesteś na imprezie? Jestem. Czekam. Czekaj. No już chyba będziemy grać, co? No zaraz będziemy. Czekaj, Kajon jest ten łobuz.
O kurwa, jakoś się spać chce. Kurde, ja do roboty. Dzisiaj A to- chce? Co? No, na Dzisiaj? noc. O kurwa. Siemano. Siemanko, siemanko. Siema. Witam. Obozy. Co? Dawaj subskrypcję. Cała buzie. Ja. Co, szukać jeszcze raz, czy powinno nas rozdzielić, nie? Na mecz, czy nie? Musisz grupę zrobić, zamknąć na 3 osoby i potem reszta musi dołączyć. To nas nie rozdzieli, jak dołączy tak? Jakieś 6 osób? Samo nie rozdzieli. Czekaj. To co, to musimy się trochę rozdzielić, czy jak? O, no. Po 3 osoby. To czekaj, ja wyjdę, a niech 3 osoby do mnie dobiją. Nie. Dobra, czekajcie, no. Muszę odebrać. Masz już tam A. dołączyć? Nie, tak. Albo wbijałem może po prostu mamy gdzieś na serwer i my do ciebie będziemy dołączać. Tyle. Kuźwa, nie tak. Dobra, ja wejdę, jak 2 osoby mogą do mnie dobić. Okej, to. Dobra, słychać mnie, ja? Dobra, muszę go odebrać z roboty. Telefon. Kurczę, panowie. Czekaj, ja wychodzę. Alek, wbij do mnie. Do kogo mam bić? No, kruczek. Nie umie, czekaj. Dobra, ja dołączę do Gruczka. Zobaczymy, czy będzie się teraz dało. Kuźwa, razem nas rzuciłem. Kurde, patrz, Kruczek nie umie. Trudno, znowu coś innego wymyśliłem. Mm. Wiecie, na nas wyjdź po prostu tak jakbyś chciał do tego. Do meczu wejść, a my do ciebie dołączymy, no bo tak będziemy czekać. No. Czekaj, Dony, dołączyłek do ciebie. No dobra, to ja szukam już jakiś mecz i będziecie po prostu dołączać. No, niech tak będzie. Co będzie, hardcore? No, daj tam blachy O, i... tak. Ja. Blaszki? Dobra. No teraz spróbujcie dołączyć. O. No, dalej idzie dołączać, nie? To tam.
coś. Łup, heroin. Komu się ta piosenka spodobała? Łap, łap, heroina, łap, łap. Polski chyba. Gdzie ja tej? Kruczkowi się Na spodobało. pewno, A ja. na pewno. Kurde, co mi się to tak długo ładuje. Co, reszta dołącza? O, fajnie. O kurde. Hello, Jankes. Jakieś Siemanko. Siemano. Pykosz z nami? No nie wiem, Lane, nie wiem. O, fajnie. Ach, Hostile care package overhead. Hostile Cerberus inbound. kurde. Kaj się ty tam kampisz, co? A ty ciągle w tym samym miejscu, tak samo. Maj. Ach! Nie wierzę w to. Oj, sorry Luka. Spok. Oj, oj, oj. O, sorry. Sorry. No, spoko. Ale wyrwałem z pomysłu. Oj.
Kurczę, ale jak się cię wystraszył. Lukas. Kurczę. Co? A! Trzeci. Be advised, hostile care package overhead. Cerberus inbound. Be advised, hostile hater in your AO. No kurde. Kurde, ty niedobry. No nie. Z pompy nie trafić. Advised, hostile care package overhead. Hostile hardened sentry spotted. Ach, kurde, nie zdążyłem, no. Care package inbound. Dobra. O! Jak pięknie wlazło. Friendly hardened sentry deployed. No ja pieprzę. Nie mogę się coś... Nie mogę się coś A wstrzymać. mi dobrze idzie, wiesz? Dzisiaj jakoś wyjątkowo bardzo dobrze mi idzie. Kurde! Friendly care package incoming. Hostile UAV spotted. To się tam tak ciężko dobija. UAV inbound. Nie zdążyłem. My little pony. Oj, Sonic fajny dał. O, fuck. Co? That's a 6-6 and a kick for that SOB. Care package inbound. Friendly UAV inbound. No, każdy kurna skupiony w żako. Każdy wysłuchuje. The world is watching. Show them the win. Co za debil. Mission clock running down.
Oj, wygrali my. Yes, degree. Dało się. Ale ile nas było? Koło tu tak uszczelił. O, drugie miejsce! Jakie punkty! Obejrzyj, ej. 27 na... Ale klub screena. Kurna, ej. Czekaj, nie działo mi coś z ten screen. Za późno. Dobra. Został zapisany. You're here. There's work to be done. Tu nie ma żadnych nowych specjalnych jakichś kontraktów. Coś tam chyba jest. Nie mam tu teraz na jakoś nic ciekawego. A co tam ludziska u was słychać, powiedzcie mi. Jak tam poniedziałek był mijał? Śpiąco. No mi też, kurde, szczególnie, że na nocka. Fajnie chyba się robi, szybko lecą, co? Znaczy, wiesz co, zależy Kaida na robota. Nie wiem, Kaj mnie poślał na robota i to jest najgorsze. Ej, wszyscy grają z naszej imprezy, czy nie? O, sorry. Spoko. Kurwa. Jezus. Ale bych teraz utegował. Kurwa, nie mogę trafić. Friendly Oj. UAV inbound. O kurwa. Dobra. Kiedy to było? O, patrz. Oj, sorry, Namek, sorry. A tu kurde na rekord rzekszą. Dobra. O Jezu, ten. Kurwa. O fuck. Skąd on mnie tam dorwał? Friendly care package incoming. Ach, ktoś mnie ostro gonił.
Obcy, pójdźcie sam, bo oni sam czekają na nas. Czekaj, kto mnie tutaj tak molestuje? Kurś. Jankes. Care package inbound. Kuźwa. Ja pier... Eldorado, misiu, czekam na ciebie 10 złotych. Aj, ty na mnie czekasz, Eldorado. Czekaj. A impreza jest pełno? To czemu nie wbijesz na imprezę Eldorado? Weź ty je. Nie macie. Kurwa, ktoś rzuci te rapsy. Jankes na pewno. Kurwa, sorry. Kurwa, rapsy. Ale we wodzie rapsy nie pływają, nie? Spróbuj. Toną. No nie. Friendly Cerberus inbound. Oś. A, Execute that traitor now. Care package inbound. kurde, leciał wycelowany. UAV inbound. Gun deployed. A, Deployed. siemka Eldorado, siemka. A w porządku, w porządku. Żeby to się czemu to czuło nieźle. A on cię słyszy. Ale ja jego nie słyszę. A może nie ma czasu, albo coś innego robi. Cerberus inbound. Idą chłopcy, chłopcy idą tam do woz, dajcie pozór. Care package inbound. Kurwa, Zapiał. Moje. właśnie. Ach. A za 30 minut kończysz. O, to ja też kończę za 30 minut. I też. Byłeś go tam. UAV inbound.
Ach! Mnie zrobił bambuko. Kurde, teraz przegrywam, ej. Adamek, siemanko, siemanko. Battle is ours to lose. Don't. Don't waste your time. Heaven is waiting for us. Don't waste your time. Don't waste your time. Heaven is waiting for us. Don't waste your time. Friendly Kurwa. Oh. Good shot, CDP. Mission reassignments inbound. What? There was opposition? Adamek, co tam u ciebie o buzie słychać? Uhuhu. A z was ktoś na IEMA idzie? Nie? Jankes, ty tam masz blisko, nie? Pitrus, siemanko, siemanko, cześć. A meczek co oglądasz? Quickpull miał być Wiesiek. A Lotsa wysłałeś na Wieśka, a nie wysłałeś. No. Wiesiek miał być, ja wiem, że miał być Wiesiek. Jest... Lotsa nie wysyłasz, no jak ja tu mam zbierać na Wieśka? Teraz jeszcze na IEMA trzeba iść. Wieszek zajebisty. Kurna, już widzę jak ja go będę ogrywał. No, to jest... To jest gra Rok must czasu. have. No. Gdzieś tam stoi na półce. Jak kupisz nanek w marcu, to do grudnia odegrasz. No. O, to przynajmniej będę miał. Ale to Nanek, zanim trójkę zaczniesz grać, powinieneś 1K dwójkę przejść najpierw na PC. Czy tam na Xboxie 360. No. Na pewno. No to live, wiesz jak wy oglądać? Jasne. A kuku.
O, sorry. Spoko. Czemu wszyscy? Heaven is waiting for us. Właśnie miałem mówić, że zobaczę, gdzie ktoś się sobie dostanie na bańkę. Kurna, brakło mi. Spróbuję, to jest blisko. A Witek, gdzie kupowałeś? W Katowicach, gościu. Gościu to kupił na urodziny synkowi. Od kogoś, tak? Myślałem, Nie, że no co ty. Kurna, wy tu wszędzie lotocie, a ja żadnego nie miał trafić. Kaj ten co tu poleciał. Kaj wy się głupki strzelacie. O kurna. Lagi mam. Friendly care package incoming. O fuck. Że zginę, że nie widzę. Ajajaj. Ja pierdzielę, no jeszcze mi tego brakowało. O Boże. No co ty nam co żeby... No, lagi mam. Właśnie widziałem, jak stałeś w miejscu, się zatrzymałeś. Ja pierdzielę, no w takie buty, ej. Nie wiem, co jest grane. Quickpull na pewno przyszedł i specjalnie to tak mi robi. Pitrus skąd ty życie? Hajcie, że niedaleko. A wy coś gadajcie na tej imprezie, ludziska. Halo, słyszycie mnie? Halo, no. Co tak cicho? Czemu nic nie gadacie? Nie Każdy słychać. skupiony. W ogóle cię nie słychać, Manek. Jak mnie nie słychać? No normalnie, nikt cię nie słyszy. Mamy coś mówi w ogóle? Co za głuptasie? A z Chorzowa jesteś. Bo się chyba zepsuł mikrofon. Możliwe, no. Zamiast witam u twój mikrofon. Mam dobry mikrofon.
Nie słychać cię, to jak masz dobre. Dobrze, że mnie nie słychać. No w ogóle. No jak zaraz szybko żyjemy z przypadkami. Ach, kurna! Obejrzyj. Obejrzyj. Donę mi dupa poratował. Friendly care package incoming. Ludu. A, mi się nie chce iść rano do pracy. To jo, kruczek. Okej. To semino jo. Hostile UAV spotted. Ja tylko BSP tam odpalałem. W tym rogu. Rolling thunder inbound. No nie powiem, zajrzeć, że mnie wystraszył, ale... Hostile care package overhead. Prawie mi się... Be advised. Hostile counter UAV is online. Kontra BSP. Bardzo się przyda. Kurde! Wąski! O, sorry. O, sorry. Słyszałem. Wiem, że mnie słyszałeś specjalnie to jest. Kurde, nie wiedziałem, tak mi mignęło coś tam w tych oczach. Aj. Hostile UAV above. A tam ty obejrzyj. Tak otin takaj. O, Kto cię skasował? wąski tam gdzieś jest. Jest tam jeszcze? Kurde, nie trafił. Dobrze. Byłem. Jeszcze jeden po prawej. Hostile UAV A spotted. ja mówię do typa, który w ogóle nie gra z nami. Hostile care package overhead. Ja, no idzie tak. Prędzej mówiłem do Jankesa w Fortnite z wyciszonym mikrofonem. Ja DJ tak robił, nie? A co? DJ ziomek. DJ ziom. No, game. Ludziska na czacie możecie darmowe donacje wysyłać. Chciałem przypomnieć. Ludsy. Link w opisie. Kruczek plecy. Okej. No medals for second place. Crush them. Gdzie oni są? Powiedz mi. Ich nie ma, oni są. Tu jest. W oknie. O, O, ja. Na Jankesa wleciałeś. trudno no. Be advised. Hostile UAV incoming. Titit. Titit. PONR. Titit. Finish this. Titit. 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 Be advised. Koło oni byli. Package overhead. Friendly care package incoming. Ach. Hostile raid inbound. Friendly target deployed. Reputation is our best deterrent. Ujojoj, no. What? There was opposition?
Dobra, kończę panie. Spoko. O, dzięki za grę. Miłego. Jankę jest jutro jakiś Fortnite? Jutro? No, Jankę jest... Ja nie wiem, może w końcu tego Fortnite'a coś pyknę. O, jest, proszę bardzo. O i ładnie. Dobra. No, dawać lotcy, dawać. Trzymajcie się pany. No hej. Na razie, trzymaj się. O, kruczek. O, też opuścił? Czy go wyrzuciło? Może go wyrzuciło. Albo się obraził. Albo się obraził. Może też tak być. Nie chcieliście z nim gadać, to... Źle tutaj... Jutro jeszcze z rana muszę sprawy pozałatwiać, prywatne. Także muszę obejrzeć, jak to jutro wyglądał. Po tej nocce. You're clear to engage. Jutro właśnie po nocce mnie trochę jeżdżenia czeka. Jojo. Halo. Kaś ty był. Hop, hop. Kuku, kuku. O ty świnio! O ty kamperze! O wejrzyj. Ja się położyłem. No kupuję, ale muszę najpierw nazbierać. Hostile care package overhead. Bo mam kilka wydatków. Na IEM-ach chciałem iść. To nie ma tak, quick pull. To nie ma tanie rzeczy. Hostile rolling thunder overhead. Uważaj, tam jeszcze jedynie. Tam właśnie. Be advised. Hostile UAV incoming. No. No to sprzedaj PS Vita. Ja. Nie stać się na buty, to obetnie jedna noga. Gramy jeszcze w FIFA, czy nie? Hostile care package overhead. Co? FIFA gramy jeszcze później? Nie wiem, Kijów gra kurde w jakimś innym klubie w tej chwili. Kto? Jak w innym klubie? Znaczy na chwilę poszedł gdzieś tam grać do tego LWR, do jakiegoś innego klubu. O, w Wars of Tank byś szło zagrać też.
Dzięki, dzięki. A, kuku. Hostile UAV above. O, kuku. Siema, siema. Cześć, cześć. Dobrze, że wróciłeś. Cieszy mnie to. Dzisiaj króciutko, wiesz? No co za menda, siedzi. Kaj, nie, ja wyleciał. Se zobacz na live'ie. Care package overhead. Be advised. Hostile UAV. Serio od tego ogłuszacza da się zginąć? Tej maszyny, co się tak stawia i takie roboty puszcza do przodu. Nie wiedziałem. Kurwa, to do 1000 później, no może być równo. No i Ach. Kurde, musiałem przeładowywać, no. Hostile HCXD spotted. Be advised. Hostile care package overhead. Hostile Heaven is waiting for us. aj kur... Hostile HCXD in your AO. Be advised. Hostile Hellstorm inbound. Wąski. Co jest? Ach. A chciałem jak tam iść. Hostile care package overhead. A we Fifka nie pogrywam, ale tu chłopcy Jankec pogrywa. Kto tam jeszcze z was grał we FIFA? Kruszek. Kluczek, o. Chłopcy grają także. Hostile Guardian spotted. Na pewno by tam z tobą zagrali, mi się wydaje, tak. Be advised. Hostile care package overhead. Jak Ładnie Dawid, co? poprosi. No. Oj, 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 no. Be advised. Hostile hardened sentry spotted. O kur... Kurna, jakby tak Hostile wszystkie te gry miał mieć i ogrywać, to ja pierdzielę. hardened sentry in your AO. Be advised. Mi by dnia brakło. Hostile UAVs overhead. Be advised. Hostile Cerberus inbound. O. A mnie uszczelił. Kurde. Ach.
Dobrze, show. Too much hangs on this. Commit. O, jeju, jeju. Be advised. Ale Hostile ci care ukradł. package overhead. A kuku. A kuku. Kuku, kuku i dupa. Be advised. Hostile UAV incoming. Udało mi się, Jankes. Ile razy ciebie się udało? Hostile care package overhead. O! There's no way. Black Ops RTB for debrief. O, Nanek, kurde. Ten co tam za bronią strzela? Kudo. Flow like a butterfly, punch like a freaking jackhammer. Dobra, ja chyba ostatni meczek pykna. Będę uciekał. Człowiekowi spać się chce, a tu do pracy trzeba. Prześpi się w Ja, pracy. Ja. Pójdziesz do kibla i się kimniesz. Ja we węglu wykuję. Wejdzie jak niedźwiedź. Tak. Na wiosnę wyjdzie. Przesymulujesz jakąś tam wysypkę. Przywal i ten Nanek znowu łbem w ścianę i będziesz miał zwolnienie. Nosy No, porozwal. L4 Ja. na pół roku. to musiałby kostka se złamać to. To pociągnij w ścianę z bani. A, zaraz bani. Nie, bo może echo domowników zabije i co? Na 0-0, ale muszę o 11 być w pracy, a po 10 muszę wyjechać. Do godziny do roboty? Nie, no jeszcze wiesz, tam pozbierać ciuchy i Consider all contacts herbata, śniadanko, na pracy coś zjeść. Wiesz, jak tak na przykład byś na kogoś czekał, to godzina bardzo długo leci, nie? A jak do roboty czy gdzieś się spieszysz, to ta godzinka myk i nie ma. O, Nie ucieka. wiem jaki to jest taki przelicznik, ale...
Ach. Obejrzyj. Kurwa, z przodu, z tyłu. Ja, no to opie, tutaj normalne. To akurat jest normalne, wiesz? Z boku, z tyłu, z prawej, z lewej. Ja zazwyczaj mam takie szczęście, że mnie zdąży, na przykład jak gdzieś wyjdę, to Czech od razu. Kurczę. On był kruczek. Jestem jak coś. Kurna! Ja pierdzielę, widzieliście to? Akurat mi brakło amunicji. Jeszcze z biodra cię trafiłem. Ach! Czy przybył? Kurde, no obejrzyj. Be advised, hostile care package overhead. Aj. UAV inbound. Obejrzyj jak... A, wyrobił się. No nie, amo. friendly care package. Nie do końca. O, kurna, obejrzyj. Parami. HCXD deployed. O, takie buty. Taka bonanza. Tako tinta. Jak? O, ale mi dają wciery. Obejrzyj. O. Kolejny lucik. Dziękuję.
Ach, zapomniałem się o tym, no. Aj. Pod celownik ci weszło. Aj. Co? Pod celownik ci weszło. Bo tak wbiegam w tym. Jankes, a tak co u ciebie słychać? O, leci. Normalnie. A! Za długo. Za powoli. Wąski. Ja. Kurde, ubił mnie brzydko, no. A, zaś... Z jednej strony i no idzie przyjść. Aj. Kurde, wiedziałem, że tam będziesz. To było więcej jak pewne. Kruczek, pójdź, idziemy we dwóch. A, nie popatrzyli mnie, patrz, przyszli po nas. No. Aj. Hostile dart inbound. Wiedziałem, że ktoś... Menda. Ach! A to co to było? Ja wiedział, że skądś przyjdziesz. Uwaga, tam wąski ciśnie. Dajcie pozór, obcy. Co? Ojej, Misiek. Radek weszedł. Kurna, to daj pozór, uważajcie, bo tam jeszcze jeden jest. Wow. Ach. O, krótko. Wygrywamy chociaż? Nie, przegrywamy, panowie. Co je? Friendly HCXD deployed. O kurde. Hostile UAV spotted. Kurde. No. O. No to Jankes pocisnął. No nie. What? There was opposition? Dobra. Prawda, kulturalnie kończył. Nie, Jeszcze nie. jedną. Już jest 8 po. A, jeszcze tam muszę się popakować i w ogóle.
No, Nuketown. Co, Nuketown? No to... Och Boże. Coś potem na szybko by wszystko robił. Nuketowna no nie odmówia, no. Teraz Jankę znów sam pokorze, co? Nie, ja już wyszłem. O. Co tam z Mambojem w tego? W BS No, grałeś wcześniej? chwila. A, bo kurde, wołał mnie, żeby poszedł grać, i... Ale mi to tam za dobrze nie szło. Ale z Vity jest tak zadowolony, bo kurczę, nieraz mogła konsola zostawić włączoną, jakby coś potrzebował se pograć, czy miałby ochota, to zawsze mogła przez ta Vita se pograć. Już testował jak na odległości 20 km, także działo. W robocie będziesz na No, bicie, na pewno, na dole. Ale wiesz co, jakbym miał może jakoś inna robota na powierzchni, taką mniej odpowiedzialną, za ochroniarza, no to kurna mógłbym siedzieć całą noc grać. Od czasu do czasu No. się przejść, się wyjść, zobaczyć i hej, dalej. I nawet strumyk bych prowadził. Z konsoli by się to tego streamowało, rozumiesz? Na tym pogląd, na telefonie. Gorzej, aby coś klękło. Ale to co? Jakby coś tam przerwało, jakieś połączenie. A to bych na nowo jeszcze jedną uruchomił, nie? Ale w multiplayer na pewno by mi nie szło. Ach! Nie ma takiego... Kurna, taka miejscówka fajna, no. Ty jesteś kolega. Aj. Kurczę, no. Friendly UAV inbound. Friendly care package incoming. Uważaj. Masz go, Kruczek? Tak. Dobra. Kurna, kto tu? Nawet nie wiedział, jaka ida. Aj. Friendly UAV inbound. No panie. Ach, patrz jak już ino czekają. Co ten wąskim... może jakiś radar dodatkowy, czy co? Ja w oczach. Be advised. Hostile. Kurde, co jest? Be advised. Hostile UAV incoming. Friendly Cerberus inbound. Friendly hardened sentry deployed. Hostile HCXD in your AO.
Friendly UAV inbound. Oj, No. Ale żeby z tego nie trafić. Hellstorm inbound. Friendly care package incoming. Ach. Czemu nie może lot Sadony wysłać? Friendly hardened sentry deployed. Teraz tego kurna nie sprawdzę. Ach. Oj, oj, oj. Ale tu nanek wyciął. Dobrze wylozłek, wiesz? Care package inbound. A kuku. Hostile HCXD in your AO. Friendly counter UAV inbound. Kto mi ten zepsuł? Nie wiem. Aj, kurde. Friendly UAV inbound. Czekaj. To ty na dole byłeś. Od Adamka mom. Spróbuj odświeżyć strona. Friendly care package incoming. To tam chyba jest co ileś czasu. Teraz nie wiem. Ale po co dzwonkiem? Friendly wraps deployed. No, teraz będzie ciekawie. UAV inbound. Care package inbound. Aj, aj, aj. Nie umiem jak wycelować. Kurwa, te rapsy. A to co to jest? Rolling thunder deployed. Ach! Takie. Kurde! Friendly hardened sentry deployed. O, kolejny. To mi Tito, Pico.
Ach. Kurczę, wąski nie zauważył jak cię. Be advised, hostile UAV incoming. Kurde, jeszcze mi się amunicja skończyła. Nie zaskoczyłeś, no. Pushing. We got this. O, popatrz, on za plecami był, no. Aj. Ej, przegromy to jeszcze. Time's running out. Finish this. Kurczę, blady. Hostile UAV above. Kruczek, nie te ludzie. Uważaj. O. Black Ops. Mark Dobra. 21 po. Ja muszę uciekać. Okej. Ja. Się. Ja. Nara. No, na razie. Do jutra, o. Jutro coś też chyba popyką. Tak. Ja. Tomek M, siemanko, a już uciekł. Do pracy. Kurde, Nanek, tego Filipa odwiedzasz, czy tam odwrotnie? A Filip już wrócił. Mieliśmy się spotkać, ale czasowo my się nie zorganizowali, wiesz? No. Padał następnym razem będzie jakiś live. Live'ika. No. Takie buty. A Tomek, jak ty teraz robisz, że tak późno? O, przepraszam. No zdrowie. Zapłać. Aha, do 21. No. To jedynie w weekend byśmy mogli co pograć. Dobra. To nic, wy se grajcie, a ja tu uciekam. A, widzisz, Tomek, a ja pisał i w ogóle. Dobra, ja uciekam tu od was z imprezy. Trzymajcie się, na razie, cześć. Jo. A, zatęskniło ci się, no. Widzisz, Tomek.
Zawsze kurde cośmy popisali, a to tak cisza. Co zrobisz? Robota, robota i robota, no. A może tak se to dom o. Dobra, nic. Ja dziękuję. O, Tomek. Tam odezwij na fejsie, na Messengerze. Coś pogadamy. Czekajcie, bo nie wiem, jeszcze te ludzcy. Czy to już wlazło? Czy to będzie dopiero wchodzić? Nie wiem. No, dobra, to trzymajcie się. Ja uciekam. To na razie. Pamiętajcie, łapka w górę, zostawcie subskrypcję. No i co? Wpadajcie na kolejne strumyki. Serdecznie zapraszam. Dobra, już to kasza tutaj. O, tak, no, to pa.